Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya, s tedwilt akini anda ad neqqim, ad d-nawi isallen, u diɣenni ad nesqerdec tilufa, ad tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal-nwen, ad d-tawim ṛṛay-nwen, ad d-tefkem tiktiwin-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun, ɣef wayen d-nettawi, ma tebɣam ad d-tikkim yid-neɣ. Ad nebdut ihi, ma tebɣam, s isallen. Akken teẓram, iḍelli yella-d unejmuɛ n la Fédération Algérienne de Football, le bureau fédéral, meɛna akken d-nenna iḍelli, d adrar yurew-d aɣerda. Voilà, la montagne a accouché d'une souris. Imi ur d-yeffiɣ walu iḍelli, yeffeɣ-d kan belli ḥebsen officiellement la Coupe d'Algérie. Lweqt ideg la JSK, surtout le public yettabaɛen la JSK, surtout ttrajun ad d-xesmen, ad d-beggnen définitivement tamsalt, ad d-gezmen tamsalt n la participation neɣ ala n la JSK ɣer la Coupe de la CAF. Donc, ǧǧan-tt tɛelleq diɣenni, ad nerju arma ilul-d wagur. Akka, acuɣef nesteqsa, est-ce que c'est l'indécision? Est-ce que d akka, d décidin d akka, mazal ur tewwi ara, neɣ d acu-t wakini? Normalement, tamsalt ad tt-xesmen, ad xeẓren les règlements, ad xeẓren ayen ilaqen, u ad tt-id-frun. Malheureusement, ur d-yelli ara wayakini. Lweqt ideg i bdan timlilit iɛeggalen n bureau fédéral, Crif Mellal akked wid yerzan yid-s ar dinna ɣer le siège la FAF, wwḍen ar dinna, xedmen un sit-in neɣ un petit rassemblement kan akka de protestation à titre symbolique, bac ad d-inin nekni ur neqbil ara akkagi, akka txeddmem akkagi. Voilà, c'est une action pacifique, une action normale, civilisée, ur d-yelli deg-s, tɛedda akken iwata, xas yekkat ugeffur, xas iwet ugeffur, xedmen-tt pour dire i yimḍebbren n la FAF belli tamsalt akini bezzaf, bezzaf i tɛeṭṭel, u diɣenni ilaq ad ḥebsen yir, la mauvaise gestion akini. D'ailleurs, akken t-id-yenna Crif Mellal, donc il a lié ça à l'incompétence d wayen nniḍen. Akken teẓram, i la conférence de presse i d-izwaren timlilit akini. Nekni di lweqt-nni akkit, tout le monde yettraju, nnan-as, ffɣen-d iǧurnanen n tṣebḥit n wass-akini, nnan-d d aya i d-yeḍran, d aya akka, d aya akka, ulac d acu d-yellan, ulac akka, ulac akka. Taggara, Taggara yeffeɣ-d un communiqué deg-s setta les paragraphes, anda d-ɣlin les membres du bureau fédéral, yeɣli-d ɣef la JSK, yewwet-d ɣef Crif Mellal, mačči ɣef la JSK, yewwet-d ɣef Crif Mellal en tant que dirigeant le club la JSK, nnan-d ur sen-yeɛǧib ara amek iqeddec, amek ixeddem, wwten-d deg-s ɛla kulli ḥal, u ssawḍen ṭelben i les autorités bac akkenni ad t-ḥebsen di leqdic-akkenni i ixeddem akkagi. Donc, mbeɛd ad nwali imahat d acu exactement i d-tenna, nezmer ad d-nawi akka quelques, donc, l'essentiel n wayen i d-yewwi le communiqué-nni-agi n la FAF, voilà, un extrait, wwiɣ deux extraits, ma tebɣam ad ten-id-twalim yid-neɣ. Amezwaru, yenna-d: le bureau fédéral rappelle que toutes ces dérives ne resteront pas impunies. Lmeɛna-s, yewɛed le bureau fédéral belli ad iɛaqeb Crif Mellal, puisqu'un examen minutieux sera fait des déclarations de ce dirigeant, Crif Mellal, et que la FAF est dans son bon droit de recourir aux juridictions compétentes pour défendre son honorabilité. Voilà d acu i d-yenna, donc, i d-yenna le bureau fédéral. Wagi d le premier extrait i d-axir akkagi, d acu i d-wwin ɣef Crif Mellal, belli ad t-carɛen, ad ruḥen ɣer ccreɛ yid-s ɣef wayen i d-yewwi. Akken teẓram, Crif Mellal yewwi-d kra n wawalen qessiḥen ɛla kulli ḥal, lɛiṣaba, incompétent, et cetera, et cetera. Donc, voilà, bla ccek ɣef wayakini, yezmer lḥal ad awḍen ɣer ccreɛ ɣef wayakini. Donc, d wakini i d le premier extrait i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad t-id-smektiɣ akkagi. L'extrait nniḍen d wakini. De plus, le bureau fédéral fait appel aux autorités publiques pour mettre fin aux agissements de ce genre de dirigeants qui entretiennent la polémique et la division au sein de la famille du football algérien. Voilà, dakini, gren-d tiɣri les autorités publiques, ddula, tesrafet n ddula, bac akkenni ad ḥebsen Crif Mellal di leqdic-ines, pratiquement, donc ad ḥebsen di la JSK, ur ixeddem ara di la JSK, neɣ ur neẓri ara amek, d acu lmeɛna-s l'appel-akini. Donc, d wakini i d le communiqué i d-yeffɣen sɣur, amek i s-qqaren, la FAF, tewwi-d ayakini la FAF. Umbeɛd, lweqt-nni ideg, bien sûr, nettraǧu la réaction n la JSK, u teɣli-d tameddit akkenni ɣef leǧwahi n 26, akkenni 26, 6:30 n tmeddit, anda ula d nettat la JSK terra-d ɣef wayakini. Nesɛedda-yawen-id waḥed ssaɛa-yakini, nesɛedda-yawen-id d acu d-terra la JSK. Tesmekta-d, bien sûr, le passé n la JSK, tesmekta-d d acu i texdem di la pandémie-yakini, tesmekta-d aṭas n tlufa n leqdic n la JSK, smektan-t-id di le communiqué, deg ulɣu-yakini n la JSK, smektan-d aṭas n leḥwayeǧ, u smektan-d surtout d acu i ten-yeǧǧan ttemǧadalen akk d la FAF, d acu i ten-yeǧǧan, smektan-d tamsalt n le report n match n Constantine contre JSK, acuɣef i t-reportin, d acu sans motif valable reportin-t, winna diɣen l'USMA JSK sans motif valable, d acu lmeɛna-s, est-ce que c'est pour satisfaire une partie par rapport à une autre? Smektan-d la prise de position uselway la FAF di temsalt n la JSK akked l'Olympique Lemdeyya. Smektan-d les incidents-nni i d-yellan di le match de Coupe d'Algérie gar Ɛin Mlila akked JSK di Ɛin Mlila, anda donc yella-d wayakini, diɣenni la décision hâtive akini, championnat, 29 juillet 2020. Voilà, plus aṭas n leḥwayeǧ d tlufa nniḍen icudden ɣer leqdic la fédération. Donc, wten deg-s, wten surtout, nnan-ak la FAF texdem une violation de la circulaire relative à l'interdiction du ministère de la Jeunesse et des Sports sur tout changement de système de compétition. Wakin i tebɣa la JSK ad d-terr belli d la FAF ur yettrespektin ara les autorités publiques. I tama-s, wwin-d diɣenni ɣef les statuts, imi la FAF tesɛa deux statuts, yiwen s taɛrabt, wayeḍ s trumit. Amek ara yuqem? Donc, wwin-d wayakini i tririt n la JSK i la FAF. Ma d les entraînements i ɣur tuɣal la JSK, tenna-d amer d lebɣi, d afud ara s-id-fken i la JSK imi texdem leqdic lɛali ifazen, c'est un exemple, donc amer d lebɣi, d des encouragements ara s-fken, imi tuɣal texdem le respect strict du protocole sanitaire, u diɣenni texdem-iten dans des infrastructures privées, anda kullec yettɛedday akken iwata, wakini d le stage-nni i texdem la JSK, akken teẓram, deg Uqbu, i yettkemmilen akkagi dans sa deuxième partie, ayma d le 12 waqila ara ifak le stage akini, u mazal ad d-tuɣal ar dinna la JSK s stage nniḍen, akken t-id-yenna Mass Ɛegud, imi ma yella ur ufan ara ttawil ad ffɣen ɣer tmura n berra, ɣer tmurt n berra, ma refden ayen ad akini le confinement akini, surtout les déplacements à l'étranger. Donc, voilà d acu i d-tewwi la JS, smekta-d akkit tilufa-yakini di yiwen n wulɣu d aɣezfan, d aɣezfan, d aɣezfan, yesmekta-d aṭas tlufa, u ma d ayen, ma d awal i d-yettawi Crif Mellal bac ad idafeɛ ɣef l'équipe-ines, nnan-d c'est un droit consacré par la Constitution, surtout le droit de défendre les intérêts légitimes du club et du football national. Donc, d wakini i d-rran, grosso modo, bon, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i d-rna akkagi. Donc, voilà, tura aseqsi ameqqran, i weqt ara teḥbes, amek ara teḥbes la polémique-agi, wa ara tt-iḥebsen, amek ara tettwaḥbes, ma yella wa ara yefrun, akken s-yenna Ayt Mengellat, ma ulac, ad t-id-iḍekkeṛ Ṛebbi s lxir, ma ulac wid iferrun ar wanda ara tessiweḍ tmurt. Donc, ilaq ad ilin wid iferrun, ilaq timessakin yekkren gar la JSK akked la FAF, dans l'intérêt du football national, ad d-kkren kra n yergazen i ixeddmen di leqdic akini football national, ad syin, ad frun tamsalt akini, ad d-taweḍ tmeddit, atan teqqel, surfut-aɣ, imi ara d-yaweḍ akka ad nebdu ad nxeddem en direct, tettili-d une déconnexion, tella-d akka tura une déconnexion, mais te reconnecter, qqimet ur ttruḥut ara mi ara tili une déconnexion, ṣebret-aɣ kra n tegnatin, ad d-tuɣal, ad d-nini, ad neqqim yid-wen. Voilà d acu i bɣiɣ ad d-nawi ass-akini, amek i tettwalim kunwi tifrat, ma tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad ɣ-d-tinim amek i tettwalim tifrat, ar wanda ara tessiweḍ temsalt-akini gar la JSK akked d la FAF, i lweqt ideg tirebbuyaɛ nniḍen susment, Kul yiwet tqeddec, txeddem leqdic-is, tettazzal f ccɣel-is, les recrutements, le mercato ileḥḥu akken iwata i trebbuyaɛ. Kul yiwen yettrenforsi iman-is. La JSK di tama-s mazal le stage yettkemmil, le stage yettkemmil deg Uqbu, dans sa deuxième partie. Mazal Zelfani ur d-yewwiḍ ara, ur d-yekcim ara ar tmurt. Donc, ur neẓri ara tura amek l'évolution, amek ara d-tili akkit leḥwayeǧ-agi-nni. Donc, ad wen-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma wi bɣan ad d-yessiwel, ad aɣ-d-yini amek yettwali le bras de fer-agi-nni i engagé gar la JSK akked la FAF, amek i tettwalim, d acu i d lḥedd-ines, amek ara ifak, amek i tettwalim ad ifak, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ yelli, atan le Viber est ouvert. Normalement, le Viber est ouvert. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, le Viber est ouvert. En attendant, lmuziga. Ad nɛeddit cwiya n lmuziga. Allô, allô, lɛeslama. Allô, ɛeslama-k a Dda Muḥ, mselxir akk fell-awen. Lɛeslama, Fatiḥa, lɛeslama, amek tettiliḍ? Ɛeslama. Ça va, lḥemdulillah, kenwi akk dinna waqila d ageffur ɣur-wen. D ageffur, oui, oui, yella ugeffur, mais yeḥbes, akka tura yeḥbes. Mais c'est des averses, si tikkelt ar tayeḍ yekkat-d, ça va, akken teẓram, ayen amek i s-qqaren, le barrage Taksebt, ixuṣ déjà le niveau-ines, donc c'est l'occasion ad iɛemmer, voilà, hein. Yelha, yelha, yelha i nneɛma, yelha. Absolument. Amek twalaḍ la polémique akini, les communiqués gar la FAF akked la JSK, kul yiwen yebɣa ad yečč aqerruy n wayeḍ. Amek i tettwaliḍ? Tura, bon, lukan nekkini, aseggas-agi am les coupes-agi d'Afrique, il vaut mieux yiwen ad ilaci. Parce que ma tmuqleḍ, ma c'est le 20 novembre, octobre, neɣ novembre, neɣ waqila 20 novembre waqila, ih. Eh, 20 novembre, imana commencé les compétitions, la Coupe d'Afrique, acu n niveau tesɛu Lezzayer, nnan ur ttentrini ara les stades ɣelqen. Eh oui, oui. Il vaut mieux yiwen ad yiti iman-is. Oui. Je sais pas. Ur ttmecčiw ara ɣef annect-agi, il vaut mieux Crif Mellal ad yettu la Coupe d'Afrique aseggas-agi. Oui. Eh, tura iforsi ddeɛwa bac ad d-yekker. Tura Dda Muḥ, ayen yeḍran gar JSK akked la fédération. Acu ak d-iniɣ, JSK tdifendi f iman-is. Oui. Tdifendi f lḥeqq-is. Il a raison. Oui. Mais difendin imezwura, Dda Muḥ, yeḍra ara wannect-a. Oui. Difendin Muludya, ur yeḍra ara wannect-a. Difendin Sṭif, ur yeḍra ara wannect-a. Difendin Belouizdad, ur teḍra ara wannect-a. Mi d-tekker JSK, ur ẓriɣ ara ayɣer. Oui. C'est pas normal. Tesɛa lḥeqq ad tdifendi, ad tdifendi f iman-is, xaṭer Dda Muḥ asmi tdifendi f iman-is di Belouizdad, tewweḍ ɣer lebɣi-s. Oui. Lmuludya tewweḍ ɣer lebɣi-s. Sṭif tewweḍ ɣer lebɣi-s. Oui. Et JSK, pourquoi pas? Yaxi ulac la Coupe d'Afrique. Oui, oui. Yaxi ulac la Coupe d'Algérie, kksen-tt. Oui, ḥebsen-tt, dayen, c'est annulé. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Ayɣer ma nebḍa, ayɣer ad d-awal, ayɣer ad d-inin anwa yelɛben la Coupe d'Afrique, c'est tout. Ur ttawḍen ara akk s annect-agi. Oui. La Coupe de la CAF, neɣ ala? Oui, oui, oui. Ma d-qqaren ad attaquin Monsieur Crif Mellal neɣ Monsieur Ɛibud neɣ la JSK. I la FAF-agi, yeɛni, ur terẓa awal le ministre du sport a Dda Muḥ? Justement, justement, d win i d-ketben JSK, ass-agi communiqué-nsen, nnan-as, normalement, il y a une circulaire, neɣ une instruction du ministre de la Jeunesse et des Sports, yeqqar-d belli ur ilaq ara ad tbeddlem système de compétition, l'année ideg ad d-ilint des élections, l'Assemblée Générale. Voilà. Ah, déjà l'Assemblée Générale, a Dda Muḥ. L'Assemblée, ad nhedder ɣef ṛṛabiṭa-agi akk, déjà tekfa lɛuhda-is, dayen. Oui, oui. Tfehmeḍ-iyi-d d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Tekfa lɛuhda-is. Oui. Normalement. Ayɣer ur heddren ara? Voilà, ayɣer ur heddren ara akk ɣef annect-agi? JSK ur teɣliḍ ara, ad tdifendi ɣef lḥeqq-is, c'est tout. Oui, normalement. Voilà. Ayen texdem la FAF abrid iɛeddan, fédération, imagine un ministre ad k-d-yini, il faut pas changer le système de compétition, kečč ad tbeddleḍ. Ça veut dire c'est un défi i s-yexdem. C'est un chantage. Oui. Tebɣiḍ neɣ ur tebɣiḍ, wet aqerru-k ar lḥiḍ, akken qqaren nekni. Oui, oui. C'est pareil, neɣ ala a Dda Muḥ? Il a défié le ministre, voilà. Exactement. Ad s-teɣleb teḥkayt-agi n Crif Mellal i d-ihedṛen sendiḍelli. Crif Mellal, il a parlé que la vérité. Déjà, il a, monsieur, comment il s'appelle, win akken Sawra akkenni. Le président Sawra, yenna-yasen, lliɣ mi trafikim. Akken yuli ccek-agi yuɣal le président, s acu i txedmen. Ur ttakin en justice, Crif Mellal ttakin en justice. Oui. Llan, bon, balak iqesseḥ cwiya Crif Mellal di lehḍra, mais c'est la réalité dinna. Ouais, ouais. Neɣ akka, normalement, peut-être ur d-iqqar di le domaine, la, mačči la politique, normalement, peut-être. Mais a Dda Muḥ, zwaren, llan lehḍur i yezwaren wiyaḍ, mačči JSK kan. Ouais. Ḥaseb-iten akk neɣ eǧǧ-iten akk. D ṣṣeḥ. Voilà. Ḥaseb-iten akk neɣ eǧǧ-iten akk. Oui. Daɣen, ma ad d-inin, atan ban, ça y est, atan nnan, ttun belli JSK ttunṭrin, yaxi dqiqa bɣan ad tt-ḥebsen. Ttun taḥkayt-nni, uɣalen ar teḥkayt tayeḍ, a Dda Muḥ. Oui. Mais c'est pas normal. Ccɣel am win yebɣan ad ivizi kan fell-as, ad izhu deg-s, neɣ ur ẓriɣ ara amek. Yernu tetteddu-d teqsiṭ nniḍen, tetteddu-d teqsiṭ nniḍen. Ur ẓriɣ ara. Acu, wa d-yettak un communiqué, wayeḍ ad d-yettak un communiqué, wa d-yettak un communiqué, ad nettfeṛṛeǧ di teḥkayin tijdidin. Akka tdewwer tura, akka tdewwer teḥkayt-agi, ama d aggur neɣ acḥal daɣen ad tdewwer. Oui. Da keččini tura akkagi, ilaq les anciens joueurs akk n JSK et tout, ilaq ad ilin sfir n JSK. Sinon, ad ten-ɛaqben akk, teẓriḍ neɣ ala? Ilaq ad d-seknen iman-nsen, d ṣṣeḥ. Ah, oui, ad d-seknen iman-nsen. Ma d akken texdem Lmuludya, asmi tettdifandi f iman-is, as-teqqar d lḥeqq, nekni d lḥeqq, wa d lḥeqq, wa d lḥeqq, Belouizdad kif kif. Uɣalen ugaden akk mi d-kkren les anciens joueurs-nsen. Belouizdad fkan-as championnat, Lmuludya fkan-as ayen tebɣa. Oui. Tfehmeḍ-iyi-d? Bṣeḥ tura lukan ad iqqim Crif Mellal kan akked Monsieur Ɛibud. Pardon. Acbad, ad nɛaqeb a Dda Muḥ, ha? Il faut ffɣen les anciens joueurs. A win iḥemmlen la direction-agi, win i tt-ikerhen, ilaq ad d-kkren. Ilaq ad d-inin awal-nsen, oui, oui. Ilaq ad d-inin awal-nsen a Dda Muḥ, neɣ mulaf d JSK i ineṭren ma tebdu le début de saison. Oui. JSK vraiment i ineṭren. Il y a, tura tetteddu-d yiwet taluft, elle va être un peu plus grave, i d-icebba Rebbi, d tamsalt la convention tripartite i qqaren. Convention gar le club, une direction financière, quelque chose comme ça, akked un bureau d'expertise. Un bureau d'expertise i d-xeyyren la FAF. C'est-à-dire, ur ǧǧan ara i trebbuyaɛ ad d-xeyyren un bureau d'expertise nsen. Mais nutni nnan-ak xaṭi, ilaq d winna i d wara yessenyi. Alors, ça pose problème. Niqal Sṭif tugi, nesla Sṭif tugi, tenna-yas, ma ad txellṣem kunwi, y a pas de problème. Ma d nekkni ara ixellṣen, c'est à nous de nous organiser. La JSK waqila diɣenni, il est bien parti pour refuser de signer de cette manière. U le problème, ma yella ur stenyan ara, nnan-ak waqila ur ttikin ara i championnat neɣ amek. Wallah, ma ẓriɣ, ur t-fhimeɣ ara mliḥ. Ah, ẓriɣ Dda Muḥ déjà, d ayen ata tesniḍ. Ayɣer d insan nekni, ayɣer liḥtiraf-nneɣ ad s-ilḥu normal? Tura, c'est en fonction, kul l'équipe amek i ileḥḥu. A Dda Muḥ, ça ne sert à rien ad tessenyiḍ la convention-agi, madame le président-nneɣ. Mačči le président-nneɣ, le président de la fédération, f i hedreɣ. Yesɛa un club ines, Rabiṭa yesɛa un club ines, amek ad tessenyiḍ la convention akked wigad-agi? Eh, c'est ça le problème. C'est-à-dire, ad truḥeḍ daɣen, isem-is akken i win nniḍen, atnan daɣen d wigad ixeddmen di lajnat lmuraqabat daɣen, yella Sṭif, Lɛelma, Muludya Lɛelma n Sṭif waqila, yella daɣen Burǧ Buɛririǧ. C'est pas normal. Wigad akk yettekkan taswiɛt-agi di lfédération, kul sɛan les clubs. Kul sɛan. Ma, par exemple, nekk xeddmeɣ di la FAF, a Dda Muḥ, ḥemmleɣ JSK. Ad syiɣ ad ɛawneɣ ciṭṭaḥ, ilaq yiwen ad d-yini la vérité. Neɣ d lekdeb, ad tessneḍ fell-as. Amek ad tessenyiḍ la convention am tinna? Mi nutni nnan-ak ilaq ad testenyiḍ, mulac, il y a risque de blocage, l'agrément-ines pour participer en tant que club professionnel. Mais d anwa i tt-ixtaren, wagi d le grand problème. Eh, wagi, c'est un verrou i t-id-xedmen. Voilà, c'est un grand problème. Daɣen acu le grand problème wayeḍ, a Dda Muḥ, siwa JSK kiri ur tessenyiɣ ara, ulac win ay ttdifundin. Kul win yettmuqul les intérêts-ines personnels. Absolument. Akk, presque akk, mačči akk les présidents des clubs n Lezzayer-nneɣ, ulac win i d-iruḥen s idrimen-is neɣ lǧib-is, akk usan-d ad xedmen les affaires. Wa yuɣal d l'entrepreneur, wa yuɣal, fehmeḍ-iyi-d? Absolument. Wa yuɣal yeṭṭef un bon poste, wa yewwi-d la clientèle i yiman-is, wa même président de la fédération, la Paradou tleɛɛeb di Sidi Moussa, normalement interdit ad t'entraîner dinna, kan dinna normalement c'est interdit. Fehmeḍ, kul yiwen yessexdamay les intérêts-ines. C'est pour ça jamais tenǧeḥ nekkni lfoot-nneɣ di Lezzayer, jamais ad yenǧeḥ. Jamais ad yenǧeḥ. I le bras de fer-agi, amek i tettwaliḍ ad ifak kemmini? Ha, Dda Muḥ, ugadeɣ kan ad jebden akk tiqdimin, les appels i iɛeddan n Qsenṭina akked JSK, ad jebden akk, ad déposer akk les plaintes peut-être. Oui. Ini kan ad tugadeḍ. Ad s-txelleḍ mliḥ. Ad tt-xelḍen akken ilaq a Dda Muḥ. Siwa ma tella ayen yeẓra Crif Mellal fell-asen i wa d nitni. C'est tout. Ma s acu yeẓra fell-asen, ur sɛan les preuves, yewɛer lḥal, a Dda Muḥ. D JSK, après tout, JSK. Non, surtout mi d-seddan le communiqué n la FAF, nnan-ak ur yettɛedday ara wayakini mebla lɛiqab. Ça veut dire ils vont sanctionner. Amek ara sanctionnin? Voilà, exactement. Normalement, ur ttaddren ara lɛiqab, aya ma iɛedda yiwen dans une commission légalement constituée. C'est comme ça. A Dda Muḥ, déjà la commission-nni, akken qqaren ɣir ccerɛiyya, tfehmeḍ-iyi-d? Voilà, acu ad tt-iselken, ur ẓriɣ ara. Ḥaca ma jebden-d les communiqués akk iqdimen, ad jebden. Ça dépend, mais tessewḥac lḥala, tessewḥac lḥala. JSK n'a pas de chance, a Dda Muḥ. À chaque fois qbel ad tebdu la saison, ad d-ilin les problèmes. Ad d-bdun les problèmes. Eh oui, tiswiɛin les problèmes daxel-ines akk, c'est-à-dire i l'environnement-ines, llan kra les supporters i ixeddmen, voilà. JSK tura, Dda Muḥ, mačči am zik, tefreq f nnefs. Oui. Tecfiḍ zik JSK ma texdem la marche, ur tettafeḍ anda teqqimeḍ. Ma d-tiniḍ JSK, aṭas ay ddun akked-k, Tizi Wezzu akk ad teddu akked-k, peut-être même Bǧaya, peut-être moi, en général, tura f Tizi Wezzu, Tizi Wezzu akk ad teddu akked-k. Mais tura ma truḥeḍ ɣer les supporters n JSK, ad tafeḍ Tizi Wezzu tegzem en deux. Bah ouais. Tanemmirt-im a Fatiḥa. Merci, mi d-tsawleḍ. Saḥit, saḥit. Aya, beslama. Aya, ɛla xir. Tanemmirt i Fatiḥa, i d-isawlen di Fransa, txeddem le domaine sportif, tu connais très bien, donc tettekki-d yid-neɣ, as-nini tanemmirt-is imi d-tettekki yid-neɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ula d kenwi, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ yid-wen, tɛedda nnefṣ tsaɛet, mazal-d nnefṣ tsaɛet nniḍen, ma nessaweḍ ad neṭṭef, ma yella teqwam ad nehḍret, ma ulac, Ad nfak s kra n lmuziga, ma tebɣam ad nsel i lmuziga, ad nsel i lmuziga, en attendant ad d-isiwel wabɛaḍ. Azul a Maǧid, lɛeslama-k, lɛeslama-k a Maǧid, ça va? Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul isamɛin. Aql-i ça va, lḥemdullah, i kunwi, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek, d ageffur ɣur-wen, neɣ amek-it dinna? Lɛerḍ ay d-iniɣ, ẓer nefreḥ, ana qqaren-as aslek unebdu, finalement yuɣal-d s wadda. Lɛerḍ, ẓer, a Dda Muḥ Saɛid, lɛerḍ-nni teggeḍ ṣṣɣar. Waqila truḥ-d ccetwa ɣur-neɣ, anebdu iruḥ-n ɣur-wen. C'est le contraire, c'est-à-dire, tɛedda dagi ccetwa, ensuite daɣen dinna ɣur-wen ur tɛedda ara, donc ça fait truḥ ar dinna, nekkni daɣen ceyɛen ad d-aẓar ar dagi. Eh ben, amek akkit, ça va? C'est comme ça. Ça va, ça va, Dda Muḥ Saɛid, aql-aɣ am lweqt, axi, donc, voilà. Très bien. D acu ara d-tiniḍ ɣef la polémique-akini, les communiqués-akini, gar la FAF akked la JSK, amek i tettwaliḍ tamsalt? Tamsalt, Dda Muḥ Saɛid, amek i tt-ttwaliɣ, ẓer neɣ xaṭi, yewweḍ-d lweqt-nni, anda akken i k-iqqar winna, c'est-à-dire, ad k-iwet, ad ittru netta, c'est-à-dire, ad k-iḥqer netta. Wa ad izwir ad icetki ar winna. Ah, ṭaksa. Ah, ad izwir ad icetki, awal nniḍen, ok, tura, a Dda Muḥ Saɛid. Il faut être honnête. Ma yili, par exemple, nekk ttqadareɣ-k, tettqadareḍ-iyi. Ilaq ad tqadreḍ, ad k-qadreɣ. Voilà. Lamana, ma d agla kečč tettqadareḍ ara. Aniwer nelḥu, donc nelḥu ɣer leɛǧeb. Absolument. D ayagi i yeḍran, justement. Donc, Crif Mellal, imi d-iréagit, je suis tout à fait d'accord akked-s, axaṭer iwɛur, ma tebɛeḍ azrem ar lɣar, labud ad k-id-iqqes. Isusem, isusem, mais parce que wigi, ils ont dépassé la limite, donc yesɛa le droit de défendre le club-ines. Oui, oui. Et c'est normal. Lukan yeɛni tagi dagi ḥekmen la ligue, wigi yeṭṭfen la fédération, d nutni yakk i d ssebba n wannect-agi. Lukan mačči d nutni i d ssebba n wannect-agi, ur nettaweḍ ara lecɣal imi gad-agi. C'est-à-dire, ur nettaweḍ ara akk wigad-agi. D nutni i tt-icekklen xerzen-tt, donc, provoquer-d akk annect-agi. Alors, ass-agi, s yili mi walaɣ le communiqué-nni i d-tefka la FAF. Nekk ad s-d-iniɣ la FAF, JSK tesɛa irgazen, u JSK txeddem i lqanun, u yesɛa le droit, Crif Mellal ad idéfendi izerfan-ines. Et c'est normal. Et donc, deg wannect-agi tura, d acu la solution, c'est qu'il est, c'est-à-dire, c'est mon avis, la solution, c'est, a Dda Muḥ Saɛid, c'est le moment, akken i d-Naṣer Umayna d-nenna, u ma nehḍer sima fell-as, ilaq, c'est le moment, d ayen ad nezwi taɣebbar-agi, ẓer, ilaq akka tura, les anciens joueurs, yeddan akk ama d l'équipe nationale, ama d les clubs et tout ça, les autorités, am les présidents de club, ilaq ad nejmaɛen s lɛejlan. Il faut ad d-afen solution, il faut que Medwar akked Zetchi ad démissionnin bac ad ɛawden s wadda, ad sqercen timsal, ad s-yemci d-afen, axaṭer ay d-yenna, ẓer, c'est très grave, ayen akka yeḍran, aql-aɣ ad k-wteɣ, ad ttruɣ, ad cetkeɣ nekkini. Ay, ǧab Rebbi, dɣa d lbaṭel i yeḍran, d lbaṭel, d ajehli. Dɣa tikkelt-agi d aqsiḍ xedmen wigad-agi ay d-iniɣ dayen, rien à dire, wallah. Après, ma d tagi la justice, wiyaḍ ruḥen en justice. Justement, nekkini ugadeɣ ara JSK, parce que yezmer ḥal tagi, d taqsiḍt-agi i irigin ufootball n Lezzayer. Donc, yezmer ḥal tagi i irigin icci-agi. Donc, c'est, voilà, c'est, donc, ilaq ad nili akk derrière la JSK, ad nili derrière Crif Mellal, dayen, lbaṭel-agi, c'est bon, ilaq ad yettwakkes. Donc, la solution, amek i k-id-nniɣ, d ayagi i k-id-ttwaliɣ, Dda Muḥ Saɛid, d tifrat, taswiɛt-agi, c'est tout. Absolument. Voilà, donc, ma d-yefk Rebbi ṣṣraḥa, Majid. Voilà. Ncallah, a Dda Muḥ Saɛid, ncallah, siwa lxir ay yilin, akkagi. Donc, xaṭer tura, ma tella tweqɛeḍ, ma tenṭqeḍ ɣef lḥeqq-ik, ad ttusanctionniḍ. Ma tenniḍ daɣen ad taɣeḍ axxam n ccreɛ, i d-nniɣ, la, c'est pas facile, c'est, labud ilaq ad yettukes akk lbaṭel-agi, dayen, c'est bon, ayen iɛeddan iɛeddan, donc, ad d-afen la solution, wigad kan ad ruḥen ṣṣeḥ d lehna, ad ruḥen ɣef yiman-nsen, ad d-awin agad yessnen ddabex, ad géren, ad d-afen des solutions, ma d-afen akk ad iruḥ championnat, c'est tout, dagi kan i yellan, a Dda Muḥ Saɛid, ad d-yefk Rebbi lxir dayagi. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ Saɛid. Au plaisir, daɣen kemmel ad netbeɛ tadwilt-agi, daɣen ad tt-iwali wiyaḍ nniḍen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Majid, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Bqa ɛla xir. Ṣaḥit. Beslama, Majid Alois, i d-yettekkin yid-neɣ, daymen, c'est un fidèle l'émission, tanemmirt-ik, voilà, ur d-yessawalen yid-neɣ. Azul, azul. Azul a Dda Muḥ, wac rak? La, slama-k, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Anwa i d-yessawalen? Ɛebderreḥman si Lpari. Ɛebderreḥman si Lpari, la, slama-k a Ɛebderreḥman. Ça va? Ad k-isellam Rebbi. Kunwi akk labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek tebɛeḍ ass-agi l'actualité, surtout? Ah oui, tebɛeḍ ṣṣbeḥ-agi journal i txedmeḍ, tebɛeḍ tameddit-a, tebɛeḍ akk les communiqués i txedmeḍ. Voilà. Ça va, nxebber-d, nsiya netbeɛ l'actualité, quand même. Même ayen i d-tenniḍ akk, les communiqués, le dernier, le deuxième, les six points i d-tenniḍ akken. Absolument. Tura kif ɣ-d-yenna kan. Est-ce que l'équipe nationale de boxe, est-ce que tɛelmeḍ qqlen xeddmen les entraînements normal, acḥal aya? L'équipe nationale. Ils se préparent pour 2021. Donc, voilà. C'est pareil. C'est dans le cadre de les salles. C'est pas qu'en plein air. Oui, oui. Donc, ils ont repris. Ils n'ont pas repris. Ils n'ont pas repris. Ils ont pas le droit normalement. Ils n'ont pas repris. Si, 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 ils ont repris. Ah, en direct, l'entraîneur, on prépare pour 2021, les Jeux, les Jeux. Wallah ma sliɣ, ur sliɣ ara tura ma ixedmen stage-nni, wallah ma sliɣ, ur sliɣ ara. Si, si. Seknen, umbeɛd seknen-ten-id akk imi xedmen les entraînements avec les sacs-nsen. C'est l'autre jour. Oui. Tu peux te renseigner, ma yella ḥedd i yeslan, i iɛelmen, ad k-t-id-yekteb sur le chat. Bien sûr, ad nesteqsi, ma yella, voilà. En plus, Top Chat, ad aɣ-d-inin. Voilà. Voilà, oui. En plus, ma kini ad nruḥ ad ncetki fell-as, oui, ils sont pas légitimes dans la loi, deg lqanun. Au contraire, ma truḥ axir en justice, comme ça, ad d-ibin akk kullec. Oui. Ad d-ibin ṣṣeḥ, ad d-ibin lekdeb. Ma ur ttruḥayen ara, ttbluffin, c'est tout. Parce que vis-à-vis de la loi, ur sɛan ara même pas lqanun, l'article 8 iqqar-d le quatrième club ara yuraren. Lqanun-nsen yakan. Oui. Mais là, annulé la Coupe du Monde, la Coupe d'Algérie, c'est le quatrième club qui va jouer. Absolument, oui, oui. Oui, lqanun-nsen. Lqanun-nsen. Mais, nutni tura zeɛma, atan nekkni, non, mačči d wid ur nettruḥu ara ddreɛ, neɣ d, wid lbaḍ. Ur tettalas kečči, ur tettalas Mellal, ur tettalas wihin, ur tettalas wihin. Ass-a telliḍ, azekka truḥeḍ, ad d-iqqel wayeḍ, ainsi de suite. Dans 20 ans, dans 10 ans, dans 5 ans, waya ad truḥ, wa d-iqqel, ajewwar ad iruḥ, wa ad d-ikcem, ainsi de suite. Mais dans l'intérêt du football national. Nekkni aql-aɣ, nekkni akk d ineggura deg ddunit. Oui. Ama d les lois, ama d lbalon, ama d, xaṭer les présidents, ma kini, xaṭer s leɛṭer, ma teqqareḍ l'expert pour désigner, ils ont pas le droit. Acu ara tḥettmeḍ nekk ad nruḥ l'expert n dagla akka? Acu ara l'expert n dagla? Parce que ma yella txeddmeḍ kečč yid-sen, nekkini ad ttxelliṣeɣ, ur ttxelliṣeɣ ara. Dans le monde entier, ula ḥedd, la fédération i d-ixedmen, c'est le professionnalisme, waya, win, c'est le registre commercial i yetteddu. Keččini, ma yella ur tumineḍ ara, akken i xeddmen da yakk, akken i xeddmen deg l'Europe, débloquer des commissions d'enquête fell-as, ma yella yenna tṣubb-as l'équipe-is, gar-it ula lḥebs, akken i xeddmen akk. Oui. Mais tettḥettimeḍ ara ad truḥ akka, ad d-awi l'expert n dagla, ad truḥ l'expert n dagla, non? Voilà. C'est ça, c'est incroyable. Mais les autres clubs akk i qeblen, wiyaḍ akk i stenyan. Widak-nni a Dda Muḥ. Widak-nni d ṭṭamɛin. Yessinya win n Lburǧ, ata win n Lburǧ iruḥ. Il n'est plus président. Oui. Anida-t? Atan Ǧarib Bilali va les attaquer tura en justice pour, bac ad s-d-xellṣen les 14 mois i s-d-iqqimen. Absolument. Yessinya, c'est pas des clubs-nni, mačči comme dagi le PSG, mačči d JSK, mačči d l'USMA, mačči d Mouloudia, mačči d Sṭif, mačči d CRB qu'ils ont signé. Non, c'est-à-dire, nekkni, yecba-d Rebbi, la JSK, les responsables de la JSK, akka Leqbayel en général, ils sont tellement rigoureux, ad s-tiniḍ, je préfère un autre expert inu, tfehmeḍ? Bien sûr. Tandis que wiyaḍ amek i ttxemmimen, ad s-tiniḍ, oui, oui, on va signer, y a pas de problème, ad stenyin, mais ils ne feront rien, hein. Ad stenyin, mais ils vont pas respecter la convention-nni. À la rigueur, ad sen-xellṣen ciṭuḥ, neɣ ur ten-ttxelliṣen ara akk-ya. Tfehmeḍ? I tura, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anida tura, win ara txedmen l'expert, anida les clubs i yesɛan iṣurdiyen déjà, waḥda, atan ttemsalin merra, merra ččuren d akridi. Oui. Umbeɛd widak ay tura tteffren, obligé, ad s-tini, ay yettixer kan, allez. Ur d-icci ara kan la commission d'enquête bac akken ad ɛeddi ar lḥebs, neɣ akka i xeddmen. Donc, ilaq ad tili l'opposition, même yiwen n club, ilaq ad tili l'opposition bac lɣaci merra ad ɛelmen, ilaq des enquêtes pour les clubs. Oui. Ilaq les enquêtes pour les clubs. Oui. Ur tettawiḍ ara imelyaren d idrimen-nneɣ nekkni, idrimen n ccɛeb widak i tettawiḍ. Absolument. Ẓid acu i yeḍran deg Lezzayer d lehwa, ass-a ẓid acu i yeḍran ɣur-neɣ nekkni deg lawilaya n Bgayet lehwa. Oui, oui. Am Lezzayer, c'est le même cas que Alger. Wwin-t n waman. Lukan iṣurdiyen akk i yukren akk les présidents-ayi akk, les clubs-ayi yeččan-ten akk. Lukan fkan-ten i, ur t-wwin ara. Alaq d widak i xedmen iberdan, xedmen les égouts, xedmen les tout. Absolument. Bien sûr, mi ara d-iruḥ yiwen ur yessin ara d acu d 4 duru. Yiwen ubrid, ttqeṣṣireɣ d yiwen, ini-ak d la faute n lḥukuma. Nniɣ-as amek? Ini-d yella yiwen ur yessin ara d acu d lefrank, fkan-as ad d-yaɣ akamyun n 4 imelyaren. Oui. Ini-ak amek i yeddan, ini-ak 25 ans seg 4 imelyaren, leɛmer t-ixdem. Il a jamais eu de fiche de paie. Amek ara s-fkeɣ 4 imelyaren? Ini-ak amek ara Eh ben, twalaḍ, nekkni la génération-nneɣ nexdem ddunit-nneɣ kamel, nfuk, neffeɣ la retraite bac nessaweḍ nuɣ-d takeṛṛust d tamecṭuḥt kan akka, et encore, en famille, am i tt-necrew merriɣet. Tandis que ad d-yekker yiwen 25 ans, ad yawi akka 9 neɣ 10 tewriqin ad tent-id-yexdem à gauche à droite i la mairie, deg winna s-ten-id ternuḍ da, ad s-id-fken un 4x4, ad s-id-fken un local, ad s-id-fken, amek i tebɣiḍ ad yexdem wakini? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ayen ubrid a Dda Muḥend. Oui. Qqimen deg tejmaɛt, ḥkiɣ-d i uqcic akka-yini, qqimen deg tejmaɛt. Heddren f iṣurdiyen akkit. Yekker-d yiwen, ini-as qu'est-ce que c'est un milliard? Ini-ak iǧelleb-d meskin, ini-ak iǧelleb-d yiwen deg tmihin akken d aẓawali, ini-as kada wa kada, yesɛa yejhel akken, ini-as awi-d ddmen amelyun, ad t-iḥseb, ad t-yerr i bab-is. Oui. Tfehmeḍ-iyi-d? Oui, oui. Ini-as awi-d ddmen amelyun. Oui. Ad t-iḥseb, ad d-iṭṭef amelyun deg ufus-is. Ad t-iḥseb, ad s-t-yerr i bab-is. Absolument. U netta ini-as qu'est-ce que c'est un milliard? C'est pour ça. Xaṭer mačči d netta i t-id-yettawin. Voilà, iruḥ i wakken ad d-neqqar akk akka-yi. Mais lukan d tidis, lukan yettekkar-d f 4 n ṣṣbeḥ. Oui. Yettruḥ aya lluzin ad ixdem s urcan. Oui. Ad yawi 7 swayeɛ d ibeddi, ad iẓer d acu i yeswa umelyun. Absolument. Asmi kumaṣiɣ akka lxedma a Dda Muḥend, ttaken-iyi-d 100 000. Voilà. Wallah ḥaca 100 000 en 80. Taya. Oui, oui. 100 000 i ttaɣeɣ. En 76 ttaɣeɣ 60 000 à Alger. Xedmeɣ deg yiwen restaurant deg Ddic Murad. En face la Sonatrach, ma tessneḍ la compagnie Sonatrach. Ddaw le ministre des Moudjahidine. Oui. Tu vois? Tura wayi, akini, ad ruḥeɣ ad signiɣ avec la FAF. C'est normal ad isigni. Ma teṭṭiḍ d acu i yesɛa, d acu i yewwi, lukan ad s-ldin une enquête, Oui. Immut. Immut dayen. Ad s-ḥekmen lḥebs 21 sna, ad s-ssazin akk ayen i yesɛa. Alors ad iruḥ ad isigni. S wacu akka i d-tsulin les clubs-ayi akk? bac ad votin fell-asen pour le prochain mandat. Tuẓer aqerruy-ik, prochain mandat, d nutni. Ur d-sulin ara les clubs-aya pour rien. Ils ont fait leur calcul, ils ont fait tout. Absolument. U ad tuɣal umbeɛd la fédération, ad yuɣal football algérien, ad yuɣal d lfin. Ad taṣa fell-aneɣ. Tanemmirt-ik a Ɛebderreḥman. On a fait 10 minutes, 10 dqayeq. Tanemmirt, aya, beslama. Saḥit a Dda Muḥend. Aya, beslama. Ɛebderreḥman di Lpari i d-issawel, voilà. Azul, azul, lɛeslama. Ɛeslama-inek. Anwi d-issawalen? Aql-ik en direct, neɣ ala? Aql-aɣ en direct, ih. Ah, aql-i Amin si Lkanada. Amin di Lkanada. Ɛeslama-k a Amin, ça va? Ça va, amek tettilim? Alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Amek? Ah, j'ai juste deux points à parler ɣef les propos akini hedren ṣḥab la FAF akini. Donc, j'ai un petit point par rapport aux supporters de la JSK. Je voulais dire que, parce que tu vois, les réseaux sociaux, llan kra ils sont contre Mellal, llan kra hedren n'importe quoi. Donc, nekkini, je voulais dire que quand on supporte une équipe, on supporte pas une personne, on supporte le club. Absolument. La personne, elle va partir. Parce que تروح. Oui. Tura zik, ça fait 10 ans en arrière, on va dire Hannachi, il a fait toutes ses preuves, il a ramené des Coupes d'Afrique. Après les 10 dernières années, malheureusement, peut-être c'est l'entourage, il a joué la relégation. Oui, oui. Mais zik, la FAF, la FAF ur heddren ara akked JSK parce que lɛeb la relégation. Teffeɣ fell-asen. Oui. Teffeɣ fell-asen, lɛeb la relégation, donc ma ɛla balhumc biha. Mais tura, pour le moment, la JSK, elle est en train d'essayer de jouer les Coupes d'Afrique, elle est dans le podium. Donc, il y a un problème. Il y a un problème d'identité. Tura lɛibad akini tt-yeṭṭfen tura, malheureusement, akini icuɣaḍen lḥal, c'est que l'un des anciens joueurs i iɛeddan ɣef JSK, atni di la fédération, l'un des anciens joueurs qui était entraîneur. Amek nekkni ad d-nas ar JSK ma tili en sérénité? Mais c'est quoi ça? Amek ad d-taseḍ ar JSK ma tili en sérénité, ad d-taseḍ ar JSK ma tili en difficulté? Absolument. C'est ça l'enfant du club. Absolument. Taseḍ ara keččini ar JSK ma tili telha, ad d-taseḍ ar JSK ma tili attan pas bien. C'est malheureux. Oui, oui. C'est vraiment décevant. Ukini tella ḥaǧa, si lukan, par exemple, la fédération respectait les lois, tili Mellal ur ihedder ara. Absolument. Tili Mellal, tu vas le juger sur ses performances, sur ses projets. Mais là, par exemple, tura Mellal akini, il a failli des projets. Il faut, amek i qqaren, entamer des procédures. Ulac kɛa lharaǧ-nni, ameččuni, kɛa di l'histoire. Oui, oui. Et normalement, nekkni Leqbayel, normalement, je comprends pas. Normalement, nekkni Leqbayel, on est intelligent par rapport aux autres villes, aux autres wilayas. Normalement, on doit être civilisé di kulci. Au moins, parce que quand tu vois là, kif Tizi Ouzou, tu vois les universités, tu vois les gens, ils sont premiers dans toutes les catégories de leqraya. Un minimum de, amek i qqaren, de compréhension et de logique. Absolument. Tura Mellal akini, il est en train de se battre. Tura ma yella yiwen iḥemmel-it, même si bien sûr le président qui est bien, ad yili yiwen ad yili contre-is. On peut pas être aimé par tout le monde. Lɛibad ilaq ad fehmen annect-agi-nni. On peut pas être aimé par tout le monde. Absolument. D acu, on peut juste aimer notre équipe. Et notre équipe, tura, elle est frappée de partout. Oui. Parce que tura Mellal akini ad iruḥ, mais nekkni ad issufrir par rapport à la, mačči d Mellal qui est en train de ramer tous ces problèmes. Tura Mellal est en train de défendre. Mais la FAF doit respecter les lois. Ça veut dire quoi? Ça veut dire le quatrième doit se qualifier en Coupe d'Afrique. Et that's it, c'est tout. Il y a pas de, il y a pas, lukan, am tura, ils sont en train de temporiser pour trouver une solution pour, on va dire, mettre le tirage au sort. Sur le même championnat, ils ont temporisé, temporisé, temporisé pour trouver des lois, pour trouver des failles. Comment donner le championnat au CRB, le deuxième, parce que je pense le deuxième au Mouloudia, parce que l'année prochaine, ça va être ses 100 ans. Oui. Donc voilà, c'est ça que je voulais dire. Tanemmirt-ik a Amin. Merci. Merci, merci beaucoup et bonne fin de journée. Bonne soirée. Ṣaḥa, bslama. Voilà. Tanemmirt i Amin, i d-issawlen si Lkanada. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ dima srid. Nettawi-d, twalam la guerre des communiqués akini, la FAF akked la JSK. La FAF tessufeɣ-d de façon inhabituelle un communiqué, tewwet-d ɣef uselway n la JSK d'une façon inhabituelle, amer d lebɣi, la FAF c'est une institution, ad truḥ directement à lmufid, soit ayen s-yefka lqanun, c'est comme ça ara tréagi. Azul, azul, lɛeslama, Ɛebdennur. Azul a Dda Muḥ, ça va a Dda Muḥ, labas? Ça va, lḥemdullah, i kečči ça va, Ɛebdennur? Wellah, ça va a Dda Muḥ. Eh ben, lḥemdullah. Amek, tetbeɛeḍ la polémique akini? Aql-aɣ a Dda Muḥ. Tetbeɛeḍ la polémique akini, les communiqués, la FAF akked la JSK? Wellah, ma sliɣ acu d-tenniḍ a Dda Muḥ. Nniɣ-ak ma tetbeɛeḍ les communiqués akini, la FAF akked win la JSK. Awa, ttwaliɣ, awa, tebɛeɣ kullec. Oui, oui. D acu ara d-tiniḍ? Ad k-d-iniɣ tidet a Dda Muḥ, ha? Ah, tidet, ad d-tiniḍ tidet, non, rajit, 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 ad nemsefham. Nekni s Leqbayel nehder tidet. Non, nekkini kerheɣ taxerfit. Taxerfit, teẓriḍ d acu d taxerfit? Rajit, ad k-d-iniɣ. Tessneḍ d acu d taxerfit neɣ xaṭi? Taxerfit, c'est le faux printemps. Tella tidet diɣenni, tidet n lekdeb diɣenni diri-tt. Donc, imi ara yi-d-tiniḍ akkagi, imeɛna ad k-id-iniɣ tidet, ah, attention. Xaṭi, tidet, ɣef wayen i d-yenna, ɣef wayen i d-yeḍran. Ɛawzen kan lehdur-ik u xlaṣ, ur d-ssexṣar ara les institutions. Xaṭi, ɣef wayen i d-yeḍran, ɣef wayen i d-yeḍran, ɣef wayen i d-yeḍran. Voilà. Ini-d ṛṛay-ik u xlaṣ, nniɣ-ak-in d acu i twalaḍ. Ayen i d-yeḍran a Dda Muḥ, ẓriɣ, xaṭi kan i d-yenṭiq ara, Ɛibud i Crif Mellal, quatrième place, d programme-nni i mu ad tt-mudden. Amek, teẓriḍ akkagi? Teẓriḍ akkagi? Anɛam? Anda tt-id-tewwiḍ lexbar akini? Ah, wala, d isali ṣṣeḥ n wakk a Dda Muḥ. Amek? Ya, sfehmeɣ-it. Mačči tura ad nuɣal akked dinna, ad neqqel akked Madame Soleil, neɣ? Amek i teẓriḍ belli amer ur d-hdiren ara, tiyi ad tt-fken i wabɛaḍ? Anda teẓriḍ? Wellah ma selleɣ mliḥ a Dda Muḥ. Nniɣ-ak, amek i teẓriḍ belli ma yella amer ur d-hdiren ara Crif Mellal akked Ɛibud, tiyi teẓriḍ wi mi ara fken ayennat, Tiyi ad tt-mudden, quatrième place-nni, tiyi ad tt-mudden, ad d-izinin yiwet ad tt-mudden. Amek ara tt-mudden, amek? Ah, ad tt-mudden a Dda Muḥ, ad tt-mudden. Amek akken xedmen ɣef deuxième place, c'est le même. Asmi tarbaɛt n Sṭif ur d-tenṭiq ara, mudden deuxième place. Non, tenṭeq-d Sṭif, u akken i fkan-as i Lmuludya. Mazal Sṭif ar tura. Mazal Sṭif ar tura cetkayen. Ah, dayen. Dayen, a Dda Muḥ, dayen, deuxième place mudden-tt, mudden-tt. Xaṭer ur d-nṭiqen ara, ur d-nṭiqen ara i lweqt ilaqen. Imi nutni, ṣḥab Sṭif ar tura, taluft tetteddu, nnan-as, il faut ad nruḥ ar Lausanne, ad nruḥ ar Lausanne. Ah, akken, ẓran ur ttruḥun ara, ẓran a Dda Muḥ, ẓran. Ad nwali, ad nwali. Ma JSK a Dda Muḥ, mazal irgazen, mazal irgazen deg-s a Dda Muḥ, mazal. Oui, oui. Mazal irgazen, tant que mazal irgazen a Dda Muḥ, ur nettugad ara. Ncallah, ncallah, ncallah. Nekni de toute façon, la CAF, nekni ad tt-ileɛben akken i sen-ihwa xedmen. Oui, absolument. Xas ur tesɛi ara le charme, imi ad tt-nleɛb, ad tt-nleɛb, ɣef waya i xeddmen kan, ah. Oui. Ɣef la loi-agi bɣan ad xedmen nutni, ad tt-nleɛb zekka ara fell-asen a Dda Muḥ. Yernu ncallah ad tt-id-nawi, ah. Eh ben, ncallah, ncallah, nekkini. Enfin. Akka a Dda Muḥ, ad k-ǧǧeɣ, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ ad d-ɛeddin. Tanemmirt a Ɛebdennur. Merci. Aya, bslama. Tanemmirt i Ɛebdennur i d-issawlen di Fransa. Yewwi-d son point de vue, c'est son point de vue. Voilà. Allô? Wa, mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, lɛeslama, anwa i d-issawalen? D Rabeḥ a Dda Muḥ. Rabeḥ si Alger. Anɛam. Lɛeslama-k, amek ur ken-wwin ara waman, ça va? Ah, ça va, très bien, très bien, dagi. Alḥemdulillah, mi tselkem. Voilà. Ay, yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. I kunwi, ça va, i kunwi? Ça va, nekkni tura i d-yebda cwiya ugeffur tameddit akini. Ça va. Ncallah ad yeččar ubaraj n Taksebt. Ncallah, ncallah, ncallah ad yefk Rebbi lxir, ncallah. Ncallah. Amek a Rabaḥ, d acu ara ɣ-d-tiniḍ akkit ɣef wayen d-iḍerrun? Muqel, nekkini ttwaliɣ tura, pour commencer, إدارة شبيبة القبائل ترد على الفيدرالية. Rran-asen, ttwaliɣ tura الهداف. Rran-asen, nnan-asen kima am akken d-hedren nitni ass amezwaru, i d-rran la JSK, nnan-asen شبيبة القبائل فريق عظيم وشرف الكرة الجزائرية في الوطن ودوليا. ومن بعد كيف نطلب من السلطات باش يحبسوا هذا، السلطات المعنية باش يحبسوا الفيدرالية هذه التصرفات تاعها اللي راهي تعمل فيها. Ur k-in-fhimeɣ ara, kul ma fehmeɣ الجهات المختصة. Ur k-in-fhimeɣ ara, ur k-in-fhimeɣ ara. Ma tzemreḍ ad aɣ-d-tesfehmeḍ, c'est pas une question de langue, yettkupi, yettkupi winat ṣṣut-ik. Ur ẓriɣ ara la connexion-inek diri-tt neɣ amek. Donc, sefhem-aɣ-id d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ur ɣ-d-ɣɣar ara d acu i d-xeddmen di tilivizyu i tettwaliḍ. Ini-aɣ-id kečč amek i tettwaliḍ tilufa. Nniɣ-ak, non, tilufa nniɣ-ak tura, c'est de l'hypocrisie, c'est de l'hypocrisie. Ma akken s-qqaren, wala c'est de l'hypocrisie tameqqrant. Oui. Ccɣel nihni tura, ma yella ad ruḥen, qrib ad telḥeq, ad taweḍ ɣer ṣṣeḥ, parce que ad d-banen belli ils sont pas crédibles. Ils sont pas crédibles. Ccɣel, iruḥ akuren syagi, mbeɛd iruḥ yesreqi مع السراق, iruḥ yebki مع اللي يبكي. Oui. Akka, ça veut dire, nihni tura, ils ont attaqué Chérif Mellal. Chérif Mellal, il n'a pas attaqué toute la fédération, akk lɣaci la fédération, c'est pas possible. Ouais, ouais. Nihni bɣan ad sewqɛen, nekkni yakk tani ḍurana. Non, il n'a pas touché à la fédération. Il a cité Mellal, yesɛa nniya, il a cité quelques responsables de la fédération. La fédération-agi, mačči d Mellal i tt-ikerhen. C'est toute l'Algérie, tous les sportifs, tous les footballeurs. Eh ben, dégoûtant, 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 c'est la fédération-agi qui temmut, c'est cetkan fell-as. Mmuten. Oui, oui, cetkayen akk fell-as, cetkayen. Cetkayen. Lmuludya tcetka, Sṭif tcetka, amek i s-qqaren, Qsenṭina tcetka, amek i s-qqaren, la JS Saoura tcetka, cetkayen akk ɣef la fédération akked la ligue, hein, honnêtement. Mais d nutni i ten-id-ixeyyren. L'assemblée générale, nutni i ten-id-ixeyyren. Acu ara ccetki? Nekkni neẓra belli mačči d JSK i ten-id-ixeyyren. Wagi garanti. Mais wiyiḍ, ma cetkan, d nutni yewten iman-nsen s ifassen-nsen, ur d-xeyyren ara les bons responsables, yernu à un certain moment, ideg i tbedd la fédération akini, qqaren-ak, il y a un jeu de coulisses très fort, d ayen i yessulin la fédération akini. Umbeɛd la fédération, d nettat i d-ixeyyren diɣenni la ligue, et ainsi de suite. Wa icudd ar wa. Wa icudd ar wa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ẓriɣ, nekkini ẓriɣ belli qu'il y a beaucoup de journalistes, oui, as-qqaren, ḥaca la JSK yelɛeb la Coupe d'Afrique. Yeṭleɛ wala iḥebbeḍ. Et tout le monde le dit. Ḥaca la JSK yelɛeb la Coupe d'Afrique. Ah, tout le monde le dit. Voilà. Voilà. Parce que tura, mi xedmen, cuf, xedmen biɛmada exprès, ccɣel, a Dda Muḥ, ccɣel d ǧǧiḥa, ḥeqq Rebbi, dayen, ffɣen si lqanun, ffɣen, c'est pas un président d'une fédération de football ad yexdem akka. C'est grave. Normalement, ad tbeddeḍ, ad tbeddeḍ, je suis là, wac acu yellan, voilà, ad nexdem. Mais wagi, cuf, ccɣel ffren zdaxel n texxamt, ur d-heddren, ur neṭṭqen, xeddmen kan tixilas bugar-asen, mbeɛd ad k-ssufɣen un communiqué, mbeɛd yalla. Mbeɛd uɣalen, tura ccɣel sxedmen-as d timellal, zeɛma, la JSK, kima nqul, ils ont arrêté la Coupe d'Algérie, mbeɛd nexdem tirage au sort. La tirage au sort-agi, c'est de tmesxir. Même d nekkni, ula d nitni d tmesxir ukelli. Alors, atan faqen-asen ukelli, bɣan ccɣel ad s-sxedmen i Mellal pour, bac, kima nqulu, bac ad yenṭeq, bac ad sefḍen ɣur-s. Bɣan ad sefḍen ɣur-s. Amek? Bɣan ad sefḍen ɣur-s tilufa-nsen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nihni, cuf, ccɣel, wallah ma akken s-qqaren s taɛrabt, wallah ma iruḥ bɛid. Wallah ma ruḥen bɛid. Ur sɛin anda ruḥen parce que c'est bon. Non, le monde, A Rabaḥ, le mandat-nsen tura, widak-nni ḥseb ifuk. Tura d lhemm ara d-ǧǧen ar deffir, c'est tout, ad ǧǧen lbaḍ, ad d-ǧǧen akkit ayennat, malheureusement. Parce que nutni le mandat-nsen, il arrive à terme. Akka am la Ligue, akka am la FAF. Bientôt de nouvelles assemblées, donc ça va être difficile. Voilà. Voilà, ça va être difficile. U ḥaca la JSK kan ara d-iheḍren, ḥaca Crif Mellal ara d-iheḍren. Le reste, kul تاع la majorité, bon, ماشي tout, c'est pas tout le monde, mais la majorité تاع بني ويوي، يفكي-d idrimen, يفكي-d ad leɛbeɣ, يفكي-d la subvention, يفكي-d la, ad leɛbeɣ u xlaṣ. Mais JSK, c'est autre chose. JSK, c'est une équipe qui est très, très correcte, sérieuse, xeddmen, c'est un club professionnel, ما كانش منها, professionnel. Alors, ما كنت قارن ثورة، أثناء، كيما نقولوا، بغانا سوقعن soi-disant، زعما الهضور. الهضور-nni, il n'a rien dit. Il a dit que la vérité, نكون نقرا يدس، même نكون نهضر، la même، أني دينا، من لو كنت ثاني تسيركولي برا، كل غاشي، كل غاشي، كل les footballeurs، كل les supporters. Absolument. ماشي ذا جديد يبوي من لا، يبوي سكيليا، باللي vous êtes comme ça, vous êtes comme ça, vous êtes comme ça. وتستاهل ما راه تقيم، ما تقيم. Ils doivent partir parce que c'est حق ربي، أنا عيا، حنا عيا، سوسخن الفوتبال، ساعة وجنت، سنقرنت كل. يا خويا، روح، تروحوا، تجي ترقزن، وما تقدروش، ما راكمش قادرين تخدموا. روحوا، الله يسهل عليكم. خافوا ربي يا ناس، خافوا ربي. جيت ترقزن هذا تخدمن، جيت le football algérien tranquille, parce que حوايج الجزائريين، حوايج الفوتبول هذه، الحاجة العالي. إذا غير pas toucher à la JSK. La JSK، حاشا la Coupe d'Afrique لا تلعب، يطلعوا الخضر ولا يحبوا. إن شاء الله. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Rabaḥ. Amek, a Dda Muḥ? Nniɣ-ak tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ, nɛedda ar wiyiḍ. Yesselmak, يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. Ǧǧiɣ awd lehna ɣir. Aya, beslama, ruḥ-d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci Rabaḥ i d-issawlen di Lezzayer tamaneɣt, voilà. Alger, la capitale. Voilà, netta yenna-ak, toute la presse le dit, c'est vrai, tout le monde sait, c'est une question de temps, barek, acu ɣef i xedmen le suspense akini, bac ad d-annoncin la JSK ad telɛeb la CAF, parce que tout le monde ṣṣura belli la JSK, ncallah, ncallah, d nettat ara ileɛben la CAF, imi tt-bɣan imḍebbren la JSK u le public la JSK. Nekk, personnellement, nniɣ-as wellah ẓẓayet, mais voilà, tura imi tt-bɣan, y a pas de problème. Voilà. Azul a Ḥamid, Ḥamid deg Ferḥun-nni i d-issawal. Ḥamid, waqila tesɛiḍ un problème de connexion. Tessawleḍ-d, tesɛiḍ un problème de connexion. Ur d-yetteffeɣ ara, neɣ txedmeḍ en attente. Azul, azul a Ḥamid. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, ça va? Labas, akka ihenna Rebbi, aql-aɣ daymen semmeḍ lḥal, semmeḍ lḥal, yiwet n ugeffur. Oui. Yella cwiya, yella waḍu, yella cwiya n waḍu. Ulac adfel iwsawen deg udrar? Adfel mazal lḥal. Mazal. Adfel mazal. Nniɣ-as balak itqucac, itqucac Peẓrunṭur, ayen lḥal. Ah, mazal, mazal, mazal. Ah, bah, très bien. Aywa. Amek, d acu i tettwaliḍ i temsalt akken i f-id-nettawi ass-akini, bras de fer akken gar la JSK d la FAF, la Coupe de la CAF, un échange de communiqués, kul yiwen yekkat deg wayeḍ. D acu i tettwaliḍ akk deg wayakini? Ya Dda Muḥ, vraiment, c'est incroyable, ayen akka iḍerrun, leɛmer, yeɛni, aql-i nekk ccfawa-inu, leɛmer d-nɛac, cfiɣ, yeɛni, un problème pareil. Oui. Armi d ayen yellan aseggas-agi. Oui. Ttilin akka des petits problèmes à l'époque et tout ça, mais dans les fédérations de l'époque, ur ssawḍent ara, yeɛni, ɣer lecɣal akka am wigi, bon, yella wayen akka d-illan, meɛna mačči akkagi, mačči ṣṣifa-agi, yeɛni, mačči, yeɛni, s lḥaǧa ur nelhi ara am tagi. Oui. Tout d'abord, la Fédération algérienne de football, ur ilaq ara ad d-yini, quel que soit le club, tura la JSK neɣ d wayen neɣ d tayeḍ neɣ, ur ilaq ara ad d-yini belli wagi ilaq ad s-nexdem akka, wagi argaz-agi ilaq ad s-nexdem akka. Ur ilaq ara akk ad d-yini annect-agi. Nutni, atnin lmunda-nsen déjà atan ɛla ḥal ad yekfu. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ils ont changé le système de compétition. Nutni nnan-t-id ilindi. Nnan-t-id ilindi, soi-disant, atan ad changin, ilindi d ilindi, aseggas-agi, aseggas-agi. Ur tezmireḍ ara ad tchanjiḍ, ad tchanjiḍ isem-is la compétition, ma yella le championnat useggas-agi ur ikemmel ara, atan yeḥbes, yesɛa ssebbat i fi yeḥbes, ur sɛiḍ ara, ur yesɛin ara le droit i wakken ad changin le système de compétition. Naɛam? Oui, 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 kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Le système de compétition ur sɛin ara le droit i wakken ad t-beddlen, i wakken ad t-changin. Donc dagi, ur respectin ara même pas nutni leqwanen i yellan sur le système-agi de compétition. Ur quddren ara acemma, ur ḥezzben i wayen i d-iteddun ɣer zdat, xaṭer ma akka, attan ad tkemmel akka, ma tkemmel akka, ad d-teddu temsal, timsalin iweɛren aṭas, aṭas ɣef ddabex n uḍar n tmurt-nneɣ. Absolument. La JSK, elle a le droit, tesɛa lḥeqq, tesɛa lḥeqq ad teḍleb lḥeqq-is à les instances internationales. C'est-à-dire, ad truḥ, ad teḍleb lḥeqq-is, ad teḍleb lḥeqq-is, a xuya, aql-i ttwaḥeqreɣ, voilà d acu n lelwa yellan, d acu n lqanun yellan, ha-t-an acu i d-ɣeḍlen fell-i, ha-t-an acu i d-sbabben fell-i, xaṭer la JSK ur tesɛi ara acu texdem du mal. Teḍlim ara la JSK. Txeddem stage-ines dans les normes. Dans les normes, ulac akk kra yellan. Donc, annect-agi, yeɛni, la JSK, d lḥeqq-is, d lḥeqq-is i teṭṭalab, c'est tout. Ni plus ni moins. Tamsalt nniḍen, tenniḍ-d ɣef la convention, tagi daɣen, a Dda Mu, tagi teɣleb-it akk daɣen, yeɛni, mačči teɣleb-it akk, mais akka. Ayɣer l'entente de Sétif akked la JSK ugint ad tt-snyin? Tesleḍ-iyi-d? Selleɣ-ak, selleɣ-ak, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Acuɣer ugint ad tt-snyint? Parce que igad yellan daxel la commission-agi, ils sont membres daxel, ur yezmir ara ad yili yiwen membre, d axeddam daxel, u ad yili, ilaq ad yili neutre, c'est-à-dire les membres du cabinet-agi, neɣ la commission-agi, nutni llan sin, deux personnes, d ixeddamen, d ixeddamen, tsemma daxel, ils sont pas, amek ad d-sfehmeɣ iman-iw tura, ils sont pas, amek ay d-iniɣ, ils sont pas habilités bac akkenni ad ilin di la commission-agi de, alors c'est pour ça les deux équipes-agi, l'entente n Sṭif neɣ la JSK, ugin ad snyin ɣef lecɣal-agi. Wagi, yeɛni, d ṛṛay-iw, c'est mon point de vue. Voilà, à peu près. C'est-à-dire, c'est un conflit d'intérêts. Il y a un conflit d'intérêts. Voilà. Bien sûr, parce que amek ad truḥeḍ keččini ad d-truḥeḍ ad d-tawiḍ des gens, un cabinet, u ad twaliḍ lɛibad, ad twaliḍ lɛibad daxel-nni, daxel la fédération, daxel, amek ay d-sfehmeɣ tura, d ixeddamen daxel. Fehmeɣ-k-id, fehmeɣ-k-id, fehmeɣ-k-id. Ils sont pas de droit. C'est pour ça l'entente akked la JSK ugin ad snyin ɣef lecɣal-agi. Voilà, à peu près. Tanemmirt-ik a Ḥamid, merci, merci. Semmeḥ-iyi ma ɛeṭṭleɣ. Maɛlic, non, aql-ak dans les normes, les normes, 7 dqayeq, d win lweqt. Tanemmirt a Dda. Tanemmirt, aya, beslama a Ḥamid. Tanemmirt i Ḥamid, d-yewwin awal yid-neɣ. Asawaḍ ɣur-wen ma yella wara d-yernun, mulac, ur nettɛeṭṭil ara. Xas yeɛni teqwam, Allah ibarek, mais akka yella, on va essayer de me présenter dernier un peu d'actualité, lḥaqiqa, nebɣa ad d-nawi un peu d'actualité sociale, comme tteswira-yakini i d-tettwalim, i d-tewwi Radio Soummam, anwi d-issawalen? Azul, anwi d-issawalen? Lɛeslama. Azul fell-ak a Dda Muḥ, Ḥmed. Ḥmed si Lkanada. Ḥmed di Lkanada, lɛeslama-k a Ḥmed, ça va? Ah, yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, lḥemdullah, ça fait quelque temps, je te remercie ɛla kulli ḥal. Oui, oui, maɛlic, lɛeslama-k, voilà. Yaxi ur tettwaḍurem ara kan s lgerra-agi, akk ufut-agi yewwet akka ɣur-neɣ. Ça va, men ɣir llan imekwan anda ḍurren, akka am tteswira-agi d-sɛeddayeɣ dakini, deg Awzellagen, yeɣli-d, teɣli-d ṭṭejra ɣef yiwen pylône, neɣ un poteau électrique, un poteau électrique-nni yeɣli-d diɣenni deg yiwet taddart umi qqaren Cixun, Cikun waqila, d yiwen uxbar i d-tewwi radio, enfin, la page Facebook. Lḥemdullah kan ami menɛen, neɣ lḥemdullah kan ami menɛen. Tkupi-yasen trisiti, tkupi-yasen trisiti, c'est tout, lḥemdullah, ur d-yeḍri wala n wayen lexsara kter n wayen. Lḥemdullah. Voilà, lḥemdullah. Lḥemdullah. Ak, je voulais juste, ɛla kulli ḥal, j'écoutais depuis tout à l'heure, bɣiɣ ad intervenir kan f le problème-agi gar la fédération, bon, mačči la fédération, l'acharnement de la fédération vis-à-vis la JSK. Vis-à-vis la JSK. Voilà, exactement. Tura, le problème-agi, c'est-à-dire, il date pas d'aujourd'hui, quand même depuis la venue de monsieur Mellal à la tête de la JSK, quand même, c'est un problème qui dérange pas mal de clubs et d'entourage dans le football en général. Monsieur Mellal, il dérange. Parce que, comme tu dis, yusa yiwen yeṣfa, yiwen d ajdid, tisaɛtin, quand il n'a rien à se reprocher, llan kra ttkukrun, tthaben akka deg tilufa-agi. Mais la muckil ameqqran akk i tura qu'on se pose, c'est-à-dire, c'est que normalement, au niveau footballistique, dans un autre domaine, yewwi-yas-d lḥal l'application de la réglementation. Normalement, yewwi-yas-d lḥal, wagi qqaren-as du bricolage. Yewwi-yas-d lḥal, mti yella un problème, ata yusa-d le Covid-agi, ɣimen Rebbi deg-s, yusa-d le Covid-agi, neɣ un X problème. Nutni, ils sont en train à chaque fois de fabriquer, de bricoler pour trouver des solutions, au lieu d'appliquer uniquement la réglementation en vigueur. Ama tella. Tura nutni, à chaque fois qu'il y a une situation, ils essayent d'appliquer, de trouver des solutions qui va essayer de les arranger. Nutni, ils vont essayer d'arranger X, Y. Nutni, kan ad appliquer la réglementation. Kan règlement-nsen, il est clair, il est net. Amek, deg l'intervention n l'avocat JSK, ini-ak atan au niveau de la langue arabe, les règlements au grand 80, waqila, si je me trompe pas, c'est la langue française, waqila 81, c'est-à-dire, ce n'est pas clair. Ur tban ara tamsalt, ur tban ara taluft-nsen. Le texte là, le texte de référence, c'est en arabe. Nutni appliqué en français. Nutni appliqué en français. Le texte d'origine, le texte d'origine, yesɛa l'article 81, le texte en français, normalement c'est une traduction, yesɛa 82. Yesɛa l'article 82, yebɣan ad appliquer. Voilà. Voilà. I tura nutni yewwi-yas lḥal ad ilin logique, u kan ad appliquer s taɛrabt neɣ s trumit, c'est-à-dire ad appliquer le règlement en vigueur pour tout le monde. Mais nutni déjà, le principe-nsen, en partant de leur principe, ils ne sont pas clairs. Ils font du bricolage. Ur d-iban ara ccɣel-nsen, d acu bɣan, atan ad annulin la Coupe d'Algérie, atan ur tt-annulin ara, atan ad mudden la place flan i wihenna, atan wihenna ad xedmen tirage au sort. U deg les instances footballistiques neɣ de sport, ulac akkagi l'improvisation. Il y a un règlement en vigueur qu'on doit appliquer, qui est valable pour tout le monde, que ce soit la JSK, c'est un grand club, neɣ c'est un petit club en face, on applique la réglementation pour tout le monde. Akka i tetteddu temsalt. Normalement. Mais nutni tura mi d-ufan, umbeɛd, semḥ-iyi kan, ɛla kulli ḥal, c'est pas pour discréditer qui que ce soit, meɛna la, la, tisaɛtin ak qqaren Lmuludya qui a le plus de, disons, de ccehriya par rapport à l'ensemble des supporters, neɣ la MCO. Nutni, ils savent bien que la JSK, mis à part, elle est grande de par ses titres, de par son histoire, mais elle est grande dans son ensemble. Elle représente un territoire, une culture, donc, ur s-zmiren ara, ur yufin ara amek as-kecmen. Ttafen-d les trucs-agi mecṭuḥen bac kan ad wten JSK. Or que mi ufan JSK, la nouvelle administration-agi, quand même, lḥemdullah. Il y a les anciens qui sont dedans, il y a les nouveaux qui sont venus, il y a quand même pas mal de choses qui sont i d-ibanen, atan la marque-agi Ouzo, atan le stage-agi sɣur-neɣ deg Uqbu, nekkini Bgayet. Donc, atan sɣur-neɣ deg Uqbu yella le stage, les moyens sanitaires appliqués vis-à-vis l'avancement, nutni sɛan une avance par rapport à la fédération de le ministère. Nutni annect-agi, ça les dérange de trouver yiwen i ten-yifan. Absolument. Ufan-d JSK tif-iten dans tous les domaines, wala ils essayent de trouver toujours ad ten-wten à gauche, à droite par des petits coups-agi. Or que tura ufan-d JSK quand même, akken yebɣa lḥal, que je lance un appel aux spectateurs, aux supporters, ili-ken comme une seule main. Absolument. Yiwen ufus, taḥdut jmiɛ gar-awen, soyez derrière la nouvelle administration. Qu'on aime les personnes, mačči les personnes, nekkni, on est derrière la JSK. C'est ça qui nous importe. Nekkni, il faut qu'on les appuie tant que nutni, ils défendent l'intérêt de l'ensemble de la JSK. Nekkni, on est derrière. Lɛali-ten, diri-ten, tant qu'ils nous défendent, défendent nos intérêts. Ass-agi llan, azekka ulac-iten, mais JSK taker tella tella. Absolument. Ayagi, sur ce, nekkini, c'est ça l'analyse-inu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, donc je vous remercie, passez une belle soirée, et merci pour m'avoir reçu. Aya, bslama, merci beaucoup. Ruḥ i lehna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci. Bslama. Donc, akka, Allô, allô. Allô, azul fell-awen. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Ǧamal di Paris. Ǧamal di Paris, lɛeslama-k a Ǧamal, ça va? Ça va, wallah, lḥemdullah, kenwi din labas? Wallah, lḥemdullah, aql-aɣ, lḥemdullah. Amek? Ttwaliɣ l'émission, Allah ibarek, acki-tt. Acu kan, une proposition sɣur-i, hein, tella élabore le problème-agi akked le championnat et tout, le JSK et tout. Mais j'aurais aimé, comment on va aborder même le football international. C'était très intéressant, le football international, je dirais. Et aborder le sujet des joueurs, des immigrés qui sont lxarij. Oui, oui. C'est très important. Oui. Voilà. Inchallah, ar zdat, on va y penser. Voilà. Ad intervenir kan deux mots, parce que c'est la, c'est pour vous dire que le football, c'est pire que la politique. Ouais. Genre, c'est avec nous, on te protège, voilà. Mais si tu es contre nous, on t'élimine directement. Medouar, c'est qui Medouar? Medouar, c'est un ancien député, Xaṭi, xaṭi, ur ttawar ara, ur ttawar ara l'histoire, xaṭi, xaṭi, xaṭi. En général, maɛlic, nehḍer kan en général. Ur ttawar ismawen, ad d-teḥkuḍ fell-asen, ala, xaṭi. C'est nous qui risquons des problèmes, hein. Keččini, ni vu ni connu. Vous avez raison. Vous avez raison. Vous avez raison. Voilà. C'est juste pour mettre le lien, pourquoi la FAF, pourquoi la Ligue? C'est-à-dire, pourquoi la FAF, pourquoi la Ligue, et c'est quoi la relation, les gens de la FAF ou la Ligue, avec quelques présidents de quelques clubs, même quelques anciens présidents de clubs. Normalement. Vous êtes d'accord? Voilà. Donc c'est compliqué en Algérie, c'est compliqué. C'est-à-dire, l'article 82. Existe l'article 82. Est-ce que la FAF est normale? Est-ce que c'est normal? Est-ce que normal? Je trouve que c'est pas normal. Parce que un article qui existe pas en arabe, qui existe pas en français, c'est du jamais vu. C'est du jamais vu. Oui, oui, oui. Donc pour moi, pour finir, ce que je voulais vous dire, c'est que Mellal, il faut communiquer tout de suite. Alors que des chefs de, bon, c'est des présidents de club. Les matchs et tout, l'arbitrage sans pitié, jamais il faut communiquer. Donc ça, c'est voulu. Pour moi, ils visent la région, la Kabylie en général. Donc, pour moi, il faut casser la veulent casser le club de la JSK, qui est un club très, voilà, très connu, et ça, les titres, pour moi, Inchallah, ila Rebbi, inchallah, ad yefk Rebbi ṣṣalaḥ, hada ma kan. Voilà, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Nniɣ-ak ad yefk Rebbi ṣṣalaḥ, inchallah, ad ken-iwefeq Rebbi. Inchallah, jmiɛ, jmiɛ, jmiɛ. Voilà, tanemmirt-ik. Aya, bslama. Voilà, nettkemmil, ad nernu kra, ad nernu 10 dqayeq, ma yella wara d-issiwlen, ur ẓriɣ ara, ma yella win ara d-issiwlen, c'est le moment ou jamais. Wala ula d Naṣer essaie ad d-issiwel, waqila. C'est un appel vidéo, même i d-essaie ad d-issiwel. Donc, akkagi, nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Naṣer, ttwaliɣ Naṣer. Ttwaliɣ anwa nniḍen, waqila d Arezqi. Bɣan ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara acu ɣef yeḥbes, neɣ ur yeḥbis ara le Viber. Normalement, il marche normal. Donc, nettawi-d ɣef les intempéries i d-yeḍran, voilà. Azul, azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, mselxir akk imsefliden i d-isellen i tedwilt-agi. Lɛeslama-k, oui. Ad uɣalen-d, akken neqqar nekkni, Alger, ar tedwilt-agi biquwa, lɣaci yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, ara sellen. Oui. Eh ben, tant mieux, tant mieux. Voilà. Lḥemdulillah. Mazal, inchallah, bi'idnillah, a Dda Muḥ, asmi ara d-tuɣal la JSK à la compétition, ad nexdem akkagi, yeɛni, des débats, inchallah, ɣef les matchs-nni ara d-itteddun, ad rnun diɣen, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, kul yiwen ad d-yessefhem ayen i yessen. Tanemmirt-nwen, voilà. Voilà. A Dda Muḥ, nekkini bɣiɣ ad hedreɣ waḥed tlata leḥwayeǧ kan akkagi vite fait. Ɣef le communiqué-agi akk, l'acharnement i d-iḍerrun ɣef la JSK. Oui. Nekkini, pour moi, le communiqué-agi d-texdem la JSK iɛǧeb-iyi. C'est une bonne réponse i nutni. Ad sen-iniɣ sya usawen, même azekka, il faut renforcer le communiqué-agi avec un autre communiqué. A Dda Muḥ, ad sfehmeɣ i les supporters, entre parenthèses. Championnat ay atmaten, c'est-à-dire, i truḥ ara, ma rahic, i truḥ ara, nesɛa les championnats. Nekkni nesɛa des championnats i Lezzayer. Est-ce que fi ma nraṭi aseggas, ilɛeb, c'est-à-dire, ad truḥ à blanc, neɣ, ẓriɣ ara, maɛlic. Mais il faut que nekkni, il faut continuer, yeɛni, ad nexdem, enfin, la direction, je parle, mačči nekkni. Ad tkemmel les communiqués-ines, il faut dénoncer. Il faut que, acu, am akken i d-nniɣ iḍelli neɣ sdaḍelli, avec biḥtiram, a Dda Muḥ, il faut pas dépasser, tfehmeḍ, il faut pas qu'elle dépasse. Keččini tesɛiḍ lḥeqq-ik ad tdéfendiḍ la JSK, tant que keččini d président, neɣ keččini d porte-parole, neɣ win porte-parole la JSK, il a le droit de faire, ma la sya usawen, ad sen-iniɣ il faut ad tkettrun des communiqués, i wakken il faut que ad ɣ-id-slen medden belli aql-aɣ nettwaḥqer. Parce que c'est pas normal, a Dda Muḥ. C'est pas normal. La Coupe d'Algérie, wwin-tt ɣanima gar-asen ad tt-bḍun. Iṣurdiyen, les sponsors akked la prime, la Coupe d'Algérie, ad ten-bḍun gar-asen, ǧǧan ɛellqen akkagi ad ẓren. Nekkni maɛlic, ad nkemmel akkagi, xas ya xuya, inchallah, akken qqaren, ad ɣ-ppinin, ad ɣ-kksen les points, l'essentiel ur nettṣubb ara. Xlaṣ, imala ur nettṣubb ara, truḥ ɣer championnat aseggas-agi, maɛlic, les joueurs-agi, nak ya xuya, c'est des jeunes, sɛan des petits salaires, llan widak, ad nxeddem une équipe pour l'année prochaine, iruḥ ɣer useggas-agi, mais ad nkemmel nekkni les communiqués-agi, nak il faut, on va y aller loin, a Dda Muḥ. Rnan diɣen bɣan ad qqnen, taḥkayt-agi bɣan ad qqnen les clubs, a Dda Muḥ. S la convention-nni neɣ d acu-tt akkenni. Convention tripartite. Voilà, tagi dak bɣan ad qqnen les clubs, a Dda Muḥ, i wakken ad refden ifassen-nsen bientôt. Nekkni, parce que ma d wiyaḍ, widak-nni, i yeṭṭfen, c'est-à-dire, il y a des clubs, c'est des sociétés i ten-yeṭṭfen a Dda Muḥ. Les sociétés-nni a Dda Muḥ mačči am akkagi, yeɛni, am nekkni am la JSK, parce que la JSK meqqret, mi ara twaliḍ Sṭif neɣ lḥaǧa, il présente, a Dda Muḥ, la région, il présente l'identité, il présente tamurt merra bi asriha, mačči kan, yeɛni, la région. Eh ben, c'est pour ça, nekkni, il faut pas ad kecmen les jeux-agi, ad ssenyin tiwerqtin, i wakken nekkni ur nezmir ad nenṭeq, ur nezmir ad nruḥ anda nniḍen, ur nezmir ad nehder, ur nezmir akka. Non, nekkni a xuya, pour l'instant, ad nkemmel les communiqués-agi, il faut on dénonce. Ad nkemmel dénonciation-agi, il faut ad tt-nkemmel, madam d lḥeqq-nneɣ. Ayɣer, yeɛni, deux points, deux mesures. Yiwen ad terẓuḍ, ad ẓreɣ ma yuli-d aqemmuc-is. Aql-i tettakeɣ ara ma yessusem. Non, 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 neḥwaǧ ara akkagi. Nekkni nebɣa ad tt-nawi s tidi-nneɣ. Ayen i d-nḥella ad t-nawi nekkni. Ma ayen i d-nḥella ara t-neḥwaǧ ara. I t-neḥwaǧ ara. Alors, la direction, les vrais supporters, atna deffir-nwen, on est fiers de vous, on est fiers de vous. U tani diɣen bɣiɣ ad, je lance un petit appel, les anciens joueurs. Mačči akuk, mais widak-nni niqal, mara, nekkini, des fois, je suis un Algérois, Dda Muḥ, mara waliɣ les USMistes, amek les anciens joueurs, amek ils défendent leur club, yettɣiḍ-iyi lḥal a Dda Muḥ. Tura ma twaliḍ di leɛnaya-k, nekkni, ur jebbdeɣ ara ismawen i wakken ur jerrḥeɣ ara ḥetta yiwen. Akkagi nek. Yiwen ad d-yekker, nekkini ttalaseɣ akka, xedmeɣ akka, ɣer JSK, a sidi, à la fin de compte, yezmer ad d-yekker, ayɣer tura, nekkini d mmi-s n lklub, sɛiɣ lḥeqq ad d-hedreɣ, parce que leɛbeɣ i lklub-agi nek, i tura ayɣer ur d-neṭṭqeḍ ara, ad txedmeḍ, ad truḥeḍ ɣer Lheddaf, neɣ dans un journal, ad d-tiniḍ ayen i s-xedmen i la JSK, i la JSK, mačči Crif Mellal neɣ Ɛibud, neɣ je sais pas comment. Ad d-tiniḍ i la JSK ayen i s-xedmen, mačči d lḥeqq fell-asen, normalement, ils méritent telle place, ad s-fken telle place, mačči twalam, même ad sen-iniɣ, même kunwi, ḥaca اللي ما يستاهلهاش, les anciens joueurs, ula d kunwi, tesɛam une part de responsabilité, parce que kunwi, twalim kan diɣen, il y a beaucoup, mačči akk, ad ɛiwdeɣ, ad d-tuɣaleɣ, il y a beaucoup de joueurs ttqelliben kan l'intérêt-nsen ar JSK. Mais nekkni, les anciens supporters, نعرفوكم كاع واش تسواو. نعرفوا شكون المليح وشكون اللي ماشي مليح، والتاريخ شكون يكتب له باللي دار حاجة مليحة، والتاريخ يكتب له باللي نهار كان JSK تحوس عليه ما حبش يجي لعندها. Alors, ce qui fait, même tura, même beaucoup les anciens joueurs i yelɛben à l'époque, les années 80, 90, la JSK, Dda Muḥ, atna di bureau fédéral, atna d sya u sya, ur zmiren ara ad ten-yečč wul-nsen, ad sen-inin ad ten-yehdu Rebbi, tura mačči, parce que ẓriɣ, annect-agi i xeddmen, xeddmen-t ɣef Crif Mellal. Nekkni, on est content de Crif Mellal. Ttalun-aɣ, wad Rebbi. Ttalasem-aɣ diɣen anwa ara nexdem, anwa ara yeṭṭfen la JSK. Nekkni wagi, pour l'instant, wwiɣ-d un projet, nwala belli le projet-ines yeɛǧeb-aɣ, i leɛmer, i leɛmer, i l'Algérie. I d-hedren neɣ le projet, neɣ lḥaǧa, deg wasmi d-yusa netta, imir akk tura uɣalen akk zeɛma xeddmen les maquettes-nsen. Nekkni i yebdan. Nekkni i yebdan, wad Rebbi, d netta i yebdan. I d-yennan, je veux faire un projet, je veux faire un centre de formation, je veux faire des boutiques, je veux faire... I tura, d'accord, tura xeddmen les maquettes, waki, wa, cfiɣ, nekkini akken kan i yebda netta, asmi xedmen l'ouverture dinna i Wad Ɛisi, a Dda Muḥ, walaɣ tout de suite, Yasma truḥ tewwi akk les ministres, a sidi, ula d nekkni xedmen. Yeɛni, toujours nekkni i yezwiren lḥaǧa lɛali. Ayɣer i xeddmen akkagi? Ayɣer? Et pourtant, nekkini, je suis d'accord, a s-iniɣ, la direction, nekkini, pour moi, comme un supporter, yeɛni, je parle de moi, yeɛni, weznet lehdur-nwen. Ad tweznem lehdur-nwen, yeɛni, il faut pas kan teffeɣ esprit sportif akken qqaren nekkni, am akken i d-iqqar netta diɣen Crif Mellal, tape sur le rectangle vert. Akka i d-iqqar rectangle vert, ula d nekkini, comme un supporter ines, la JSK, a sidi, ula d keččini, il faut que teqqimeḍ dans le rectangle vert, tu parles sur ton équipe, hḍer, on est derrière toi, u mada biya, inchallah, yeɛni, mada biya, ɣedwa wala ɣir ɣedwa, ad d-yernu un autre communiqué, il faut qu'il dénonce, il faut que nekkni neḥwaǧ. D'accord, tanemmirt-ik a Naṣer, tenniḍ-t plusieurs fois. Tanemmirt. Voilà, يعطيكم الصحة، بقاو على خير. Aya, beslama a Naṣer, tanemmirt i Naṣer. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma ad rnuɣ yiwen neɣ yiwen akkagi, un dernier, neɣ icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Donc, ad wen-iniɣ, newwi-d l'essentiel, d acu uqbel ad nfak complètement, ad d-nawi kra les informations i d-nhegga akkagi, ad tent-id-nawi, umbeɛd, bon, ad nfaraq, donc, newwi-d ɣef, balak, ɣef wayen yeɛnan sur le plan économique, dagini, yeḥbes mliḥ l'économie, surtout imi d-yella le Covid akini, donc il y a une baisse de l'activité économique, inchallah ad d-tuɣal akka ciṭuḥ, parce que mulac, il y a beaucoup de, ma nerna-yas aḥbas akini Covid akked le chômage yellan, c'est vraiment difficile i kra n wid izedɣen dagini, imezdaɣ, donc, voilà. Ad nuɣal ɣef les sujets akini balak ar zdat, di tedwilin nniḍen, ad nebdu ad nettuɣal ɣef les sujets de société, les sujets de société, les sujets yeɛnan tadamsa, l'économie, ad nettawi fell-as. Balak ad nebdu ad nettawi diɣenni des invités, ad nettawi des invités ɣef d acu yezmer lḥal ad ten-id-nettawi deg uzal en direct, tameddit ad d-nettuɣal l'enregistrement. Ad nuɣal ɣer waṭṭan coronavirus, yennerna waṭṭan diɣenni ass-akini, 24 ssaɛtin akka iɛeddan, s wazal 278 yimdanen yuḍnen, d ijdiden, uḍnen lvirus-agi n corona. Wwḍen leɛfu Rebbi 10 yimdanen i 24 ssaɛtin iɛeddan, d ayen yessawḍen tura wwḍen leɛfu Rebbi 1581 di tmurt n Lezzayer di lǧerra n waṭṭan-agi coronavirus. Ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, u ad d-ifk ḥellu i wid i yuḍnen, ssawḍen uḍnen di tmurt n Lezzayer 47216 yimdanen, iḥudd Rebbi, ḥlan, llan wid, surfet-iyi, llan wid yeḥlan, 33379 n yimdanen i yeḥlan, duwan di sbiṭarat n tmurt n Lezzayer u ḥlan. Dagi Tizi Wezzu, neɣ ma newwi-d i tikkelt nniḍen, Tizi Wezzu tettekki-d gar lwilayat anda yennerna gar yiḍelli d wass-a waṭṭan-akini. Tamezwarut d Lezzayer tamaneɣt, 39 i yuḍnen gar yiḍelli d wass-a. Ɛennaba, 33, umbeɛd Tizi Wezzu s 25, Leblida s 20, Sṭif 18, u Tbessa 18. Diɣenni, ma newwi-d kan ɣef teɣzi n ddurt, n wass n 29 ɣuct armi d 4 cutamber akken iɛeddan, di lwilaya n Tizi Wezzu yennerna waṭṭan akini s 183 imuḍan ijdiden. Wwḍen leɛfu Rebbi 17, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, u ad d-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan i wid yuḍnen. D wakini i d l'essentiel, l'actualité i d-newwi. Mazal-aɣ ur nurganiz ara mliḥ timsal-nneɣ ɣer zdat. On va essayer d'être plus organisé, plus dynamique. Nesɛa iɣeblan qui nous empêchent bac ad wen-d-nawi une émission meilleure ar zdat. Ḍemɛeɣ ad d-tettekkim yid-neɣ, ad d-tettɣimam yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.